Tiketnya? Enggak ngerti. Tiketnya urung. Tiket sing jam 10. Udah tadi. Udah. Di demo. Hah? Di demo. Aku enggak. Aku sih wis Surabaya bro. Normal saja. Bali. Bali. Besok. Bandung, Surabaya, terus di Palembang, Surabaya lagi. Surabaya di Jakarta, Bandung, Surabaya, Palembang, Jakarta, terus empat kota ya? Iya. Empat kota ya. Ini yang di foto kapan? Ini saya sengaja ramcek itu kan sendirian, tak boleh ganggu. Nah ini mereka saya kenakan masyarakat kan senang gitu. Nanti teman-teman Batam akan membantu nanti. Bahwa mengembangkan pesawat itu lah sederhana. Ganti yang tak ada teman di bawah sih. Oh iya, gambar kan ada Pak? Kalau itu namanya DSK. Oh siap. Rating manual. Namanya logbook ya. Nah. Oh dari saya. Tahun berapa? Tahun 95. Cukup ya? Ya, cukup ya. Ya. Sudah Pak. Nah ya. Kan ya, spring sama. Sudah biar. Teman-teman mau bekerja sama. Inspektur kan. Ya.
adik. Yang jemput siapa? Anak. Oh, bapak. Ada dulu ya. Oh, di bawah ya. Iya, iya. Di mana, Pak? Perex di mana, Perex? Oh, di situ. Yes. Kita lihat ini namanya ini kalau kena apa namanya buruk kecil pun bisa mereot. Nah dia kalau sudah dipermasalahkan diperbolehkan itu ada brake-nya bermasalah yang bisa ini harus cek pada brake. Kalau ini ada dekontator ya, ini ada kepanjangan ini kita periksa pakai ini. Bukan, ini nggak boleh ada benang ya. Ini biar masih bagus, karena kalau udah jelek ini akan kuat benangnya. Lihat, ada jalannya. Boleh habis. Kalau habis berarti apa namanya? Indikator ya, buat panoan.